Para orang salaf dahulu menjadikan campuran air hujan, minyak zaitun dan madu sebagai salah satu sarana pengobatan, karena disebutkan di dalam Al-Quran dan hadis, bahwa air hujan dan minyak zaitun merupakan berkah sedang madu sebagai penyembuh. Salah satu manfaat air hujan selain untuk menyucikan tubuh adalah untuk menghilangkan gangguan dan was-was setan. Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Anfal yang artinya, dan Allah menurunkan kepada kalian hujan dari langit untuk menyucikan kalian dengan hujan itu dan menghilangkan dari kalian gangguan-gangguan setan. Quran Surat Al-Anfal ayat 11.